ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля «Мегафон», «Сбербанк», «Мари Автоцентр», «Матрица», «Мари Энергосбыт». Эй! Гуляем по-царски! Агрохолдинг Акашева вновь идет на рекорд. 10 августа на Патриаршей площади мы приготовим 100-метровый бутерброд. Да-да, самый длинный в России. И съедим его вместе с вами. В честь праздника народной забавы и состязания, угощения и соревнования. А на десерт новые и лучшие песни Максим. Наверное, это мой рай. В день города. Царские гуляния на Патриаршей площади. Организатор мероприятия «Птицефабрика Акашевская» при поддержке Россельхозбанка. Салам лиже, Марий Эл ТВ, шке пашажым тӱҥалеш. Молгунамсе семынак тудым тема да комментарий гыч тӱҥална. Студийыште Павел Ефимов. Пӱртӱсым аралаш кӱлеш. Выпускнан темыже тыге йоҥга. 2013 ий йырым-йырысе средам аралыме идалык. Марий Элыште илыше-влак ик шот дене пиалан улыт. Молан манаш гын мемнан кундемна, тысе пӱртӱс, села ден ола-влак экологий могырым яндарлан шотлалтыт, а тыгай регион элыштына шуко огыл. Роспотребнадзор виктемын специалистше-влак ий еда мониторингым эртарат да палемдат. Рок, пӱясе вӱд гигиена нормылан келшен толыт, тыгак южат яндар. Кундемыштына йӱшаш вӱдлан кугу тӱткышым ойырат. Тений ӱмашсе тыгаяк жап дене таҥастарымаште микробиологий да санитарно-химический показатель дене гигиена нормылан келшыдыме вӱд ятырлан шагалемын. Палашлан, кажне тылзын вӱдым тергыме результатым Республика Роспотребнадзор виктемын сайтышкыже вераҥдат. Таҥасымашым эртараш пӱртӱс йӧным ыштен. Изи Какшан эҥер йӱштылаш да пуш дене кошташ веле огыл, таҥасашат сай вер. Тидым шукерте огыл МЧС пашаеҥ-влак коклаште эртыше Юл кундемысе таҥасымаш пеҥгыдемдыш. А водно-моторный спорт дене таҥасымашлан йӱрат чаракым ыштен огыл. Тушто эн тале инспектор-влакым пален налыныт. Открываем веки, смотрим в глаза. Включим дыхание, проверяем пульс. Отсутствует. Вӱд йымак пурен кайыше еҥын илышыжым арален кодаш, тудлан икымше полышым пуаш. ГИМС пашаеҥ-влакын ончылно тыгай задача шоген. Пиалеш, практикыште тидлан Гоша лӱман манекеным кучылтыныт. Чаманыман, но тиде гана эҥгекыш логалше еҥым утарен коден шуктен огытыл. Тыге командылан балл шотлалтын огыл. Каласыман, тиде таҥасымашын кумшо кечынже эртаралтын, а тӱҥалын чылажат изи куатан пуш-влакын ӱчашымашышт дене. Тиде водно-моторный спорт дене Российсе МЧС-ын изи куатан пуш-влак шотышто кугыжаныш инспекторжо-влакын Юл кундемысе таҥасымашышт. Тудо кок кече шуйнен. Таҥасымашым Йошкар-Оласе Патриарший площадь воктене Изи Какшан эҥерыште эртареныт. Тиддеч сай вержым, очыни, муашат лийын огыл, вет еҥ-влак лачак тышке утларак погынат. Организатор-влакланат тыште таҥасымашым эртараш йӧнан. Ончышо-влакланат тиде келшен. Садлан ончыкыжым тыгай соревнованийым йӱлаш пуртыман шонем. Но тунам Юл кундемысым огыл, а Россий кӱкшытаным ыштыман. Таҥасымашын программыже моткоч поян лийын. Участник-влак теорий ужашыште законым да нормативно-правовой актым палымыштым ончыктеныт, а практикыште моторан пуш дене 5 километр кужытым ӱчашеныт. Командный эстафета практика ужашыш пурен. Таҥасымашын кажне этапыштыже участник-влак шке мастарлыкыштым да паша опытыштым ончыктеныт. Тыгай таҥасымаште, мый шонем, эн тӱҥ теорийым палымаш, а практика ужаш гыч эн нелылан, очыни, эстафетым шотлыман. Молан манаш гын тушто 4 еҥ участвоватла. Тыгодым сай результат кажныж деч шога. А тиде лачак эстафете. Тыште кугыжаныш инспектор-влак команде дене пашам ыштен моштымыштым ончыктеныт. Икымше этапыште участник-влак ийын таҥасеныт, кокымшышто пуш дене каеныт, кумшышто пушым катер дене шупшыныт, тыгак гидроцикл дене тӱрлӧ маневрым ыштеныт, а эстафете мучашыште манекенлан икымше полышым пуэныт. Чыла тидым писын ышташ кӱлын. Баллым шотлымо годым жапым онченыт. Чыла иктешлымеке, пале лийын: Марий Элын командыжлан икымше вер марте эше тыршыман. Мемнан командыштына кажне таҥасымаште шкем виян ончыктышо участник-влак улыт. Нунын полшымышт дене Марий Элын командыже вес гана сеҥыше лиеш манын ӱшанена. Марий Элысе да Ульяновск областьысе кугыжаныш инспектор-влак тиде гана кумшо верыш лектыныт. Кокымшо верым Саратов кундем сеҥен налын гын, икымше вер дене Татарстан республик палемдалтын. Организатор да ончаш толшо-влакын мутышт почеш чылажат моткоч сайын да моторын эртен. Тугеже икмыняр жап гыч Йошкар-Олаште угыч тыгай таҥасымаш лиеш, но вес гана Россий кӱкшытан. Тунам, очыни, Марий Элын командыже икымше верыш лектеш. Мом сонарлаш? Йӱла почеш августын кумшо шуматкечынже республикыште кеҥеж да шыже теле сонарлыме тургым почылтеш. А купышто да олыкышто илыше кайык вусым сонарлымаш августын икымше шуматкечынжак тӱҥалын. Янлык тӱня департаментын специалистше-влак увертарат: ӱмаште республикын вуйлатышыже сонарлыме шотышто лӱмын кӱштыкым луктын. Тушто могай кундемыште мыняр янлык ден кайыкым лӱйкалаш лийме нерген палемдыме. А 2013 ийыште сонарлыме правилыш икмыняр вашталтышым пуртеныт. Мутлан, пирым, енотым, шурмаҥшым, нергым, луйым, йӧсым, комам, умдырым кучашлан капканым шындаш огеш лий. Республик вуйлатышын указше дене келшышын, закон почеш сонарлыше-влаклан тений пирым, коракым, ир пий ден пырыс-влакымат лӱйкалаш лиеш. Киров кундемыште Акпатронлан вуйым савымаш эртыш. Ынде марий-влакым Пошкырт кундемысе Мишкан районышто, Султан кереметыште вучат. Тиде Мишкан кундемыште чумыр марий калыкын ик эн жаплыме верже. Икмыняр ий ончыч Мишканысе историй да марий тӱвыра рӱдер Султан кереметшын уверлан республик кӱкшытан статусым пуаш темлен. Но тидым але мартеат ыштен шуктымо огыл. Туге гынат мер пашаеҥ-влак калыкым тарватеныт, оксам погеныт да тӱшка вий дене отым тӱзатен шынденыт. Тыге эрвел марий-влак акрет годсо йӱлаштым да тӱвыра поянлыкыштым арален кодынешт. Тений луымшо августышто тушто кугу кумалтыш лиеш. Теве кумалтыш лиеш Ошко юмо кереметлан кумалаш и Акрет Султанлан. Акрет Султан это тоже изи керемет юмо суксо, буйыршо и кумшо функцийже вичше тиде судья, надзиратель, правитель. Движенан это Красновический район гычын, нашим Малмыж район гычын, Йошкар-Ола гычын, луен лакок еҥ толшаш. И теренан тӱрлӧ мом увертарымашым ялыште. Ожно пуэныт шем имньым, шем ӱшкыжым, шем тагам. Казыр шем имне воштыр конден огыл, шем ушкалымат ужмаш уке, шем шорыкат шагал. И талан кошталан пеш. Тидлан верысе калык чот тыршен. Марий мер толкын вуйлатышын мутшо почеш отым тӱзаташлан 600 утла еҥ деч 160 тӱжем теҥге оксам погеныт. Тиде окса дене отышто кӱртньӧ печым, чапкӱм, шӱдырым, мрамор плитам шогалтеныт. Чапкӱ воктене кугу шаргӱ-влакым кучылтын, посна верым ыштеныт, тошкалтышым, ӱстелым, теҥгылым келыштареныт. Отышто кум капка, тул олмо-влак улыт. Кызыт тушто тичмаш тылзын, кугарнян але рушарнян еш да ял кумалтыш-влакым эртарат, а тыгай кугу кумалтышыже тений икымше гана лиеш. 12 августышто мемнан республик Ужар Россий субботникыш ушнышаш. Россий кӱкшытан мероприятий йырым-йырысе средам аралымылан пӧлеклалтын. Экологий лӱдыкшдымылык да пӱртӱс поянлыкым аралыме департаментын регионысо пресс-службыжо увертара. Пытартыш ийласе акций-влакым ончалаш гын, тиде ик эн кугулан шотлалтеш. Субботник жапыште миллион наре еҥым пӱртӱсым эрыктыме пашашке ушаш шонат. Шочмо кундемнам яндарым ышташ да тудын моторлыкшым арален кодашлан Марий Элын департаментше предприятий ден организаций-влакым, предприниматель ден республикыште илыше-влакым Российысе акцийыш ушнаш ӱжеш. Адак ойыртемалтыныт. Марий Эл чодыра озанлык сферыште профориентаций паша дене Российын эн виян регионжо-влак коклашке логалын. Волжскысо йоча экологий рӱдерын «Самырык лесник» школ лесничествыже «Просветитель паша» номинацийыште сеҥышыш лектын. Школ лесничество-влак коклаште Россий кӱкшытан смотр-конкурс заочно эртен, тудым июль мучаште иктешленыт. Чодырам аралаш кӱлеш. Лесопатолог-влак тургыжландарыше увер дене палдарат. Марий Элыште осал копшаҥге-влак пӱнчым пӱчшӧ ден порсын лыве пӱнчым пытарат. Нуно пӱнчӧ лӱсым чыла кочкыт. Копшаҥге-влакын шукшыштат пушеҥгылан кугу эҥгекым конден кертыт. Сандене тидлан кугу тӱткышым ойырыман. Тиде ситуаций 3 ий ончыч лийше пожарым уэш шарныкта. Молан манаш гын, тиде тунамсе шокшо кеҥежын кышаже. Тыгай зиян кызыт 600 гектар наре кумдык чодырам авалтен. Кызытсе жапыште Марий Элыште чодырам аралыме рӱдерын специалистше-влак чодыралан эҥгекым кондышо шӱкш копшаҥге ваштареш кучедалашлан планым ыштат. Уке гын, ситуаций контроль гыч лектын кертеш. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Чодыра, эҥер ден ер, олык ден пасу, поян кушкыл да янлык тӱня — тиде мемнан поянлыкна. А тудым ме, Марий Элыште илыше-влак, аралышаш да шукемдышаш улына. Шарныза тидым. Чеверын. Игечым эскерыше-влак увертарат: эрла кундемна мучко кава коклан пылаҥеш, кӱчык жап йӱр йӱрын кертеш. Южын температурыжо йӱдым 11 гыч 13, эрдене 15 гыч 16 градус марте шокшо, кечывалым 32 гыч 44, а кастене 16 гыч 15 градус марте шокшо лиеш. Советский кундемысе кугезе кумыл ансамбльын вуйлатышыже Галина Щербакова шерге уна-влакым вашлиеш. Нуныжо Уторъял, Шернур, Советский да моло лишыл районла гыч улыт. Эше шукерте огыл нине еҥ-влак икте-весыштым паленат огытыл, а кызыт кугу родо семын ваш-ваш унала коштыт. А мо нуным ушен йодыда? Тиде Марий Эл радио. Икымше вашлиймаш 2005 ийыште лийын. Тачысе кечын радио йолташ-влакын клубыштышт 40 наре еҥ уло. Первый вашлиймашна мемнан тошто тоштереш лийын. Тушто вашлийынна, келшенна. Вет радио дене кутырет, йӱкшым палет, а шкеже она пале ваш-ваш. Может, эртен кая да она пале тудо еҥман. И тыге ваш кутырен келшен, мый первый вашлиймашым ыштенна. Вара пешак келшен, чылан палыме лийыт. Телефон номерыштым мом ыштет, ваш-ваш унала кошташ тӱҥалыныт. Тидыже сай огыл мо? Нунын йӱкыштым шукын колыныт гын, чурийыштым шагалын палат. Теве Кугеҥер гыч Григорий Хрисанов. Тогдаяш неле огыл, тудын эн йӧратыме передачыже «Мур пӧлек». Чыла ваш палыме лият вере. А если радио огыл гын, вет, так могай Москва немыште илыме гай веле илет ле. А то мӧҥгыштӧ киет, мом ыштет, нимом ышташ мӧҥгыштӧ тоже пеш. Мы же тоже пендыште, но мы инвалид, группыште. А теве Колянур гыч Нина Николаева поэзий кумылан ӱдырамаш. Садланак радиошто почеламут лаштык-влак шукырак лийыт гын, моткоч куанем ыле, манеш. Ондак колхозышто тыршен. 5 ий ончыч Москвашке пашам ышташ каен улмаш. Шукерте огыл угыч шочмо мландыш пӧртылын. Мый мӧҥгӧ тольым, пӧртыльым ӱмаште, ноябрь тылзыште. Пуршым мӧҥгышкем, а тушто Марий радио йӱк шоктыш, муро йӱк шоктен. И тиде мыйын кумылым нӧлтале. Мый шке Марий Элыштем улам, шке шочмо верыштем улам. Марий радио дене кунам саламлат, тиде шулдыр кушкеш тыйын. Прямо куанет изи йоча гай. Ме вет поилалше улына. И мемналан мый йоча ден иктак улына. Теве ынде 5-ше ий марий калык радиошто йоҥгышо муро сем дене эр кечым вашлиеш, сурт сомылым виктара. Радио дене пырля илышыжат куштылеммыла чучеш, манын ойла. Вет радио чыла ийготан колышыжымат йӧрата. Самырык-влаклан дискотеке эртаралтеш, кугурак-влакым ретро-концерт чумыра. А теве ийготым погышо-влак шке семынышт вашлийыт. Нунын мутышт почеш пырля чумырген мурен куштымеке, чонышто погынышо нелыт йомеш. Тынар шуко чотан да тыгай ӱшанле фанат-влаклан эстрада шӱдыр-влакат кӧранен гына кертыт. Москосо ик артистат Йошкар-Олаште тынар калыкым эше чумырен кертын огыл. Шочмо кечылан эртаралтше концертыш пытартыш ийлаште 5000 утла калык погына. Кажне концерт дечын вара йолташ-влак шукемыт гына. Ты марте радион фанатше-влак эше Параньга район Олор ялыште, Медведево район Новый поселкышто вашлиймашым эртареныт. Ончыкыжым кажне районыш радио гоч мумо йолташ-влак деке миен толаш шонат. Тунам адакат шке куаныштым шочмо радио дене пайлат. Поро кече лийже, радиом колышо пагалыме йолташна-влак. Эше ик гана Метланда шокшо саламым колтена да кечывал мурпелек передачынам шуйна умбакыже. Эше ик йыҥгыртыш уло Советский кундем гычын Елизавета Александровна Алмакаева. Поро кече лийже. Кӧ радиошто пашам ышта, чыланышланат пеш кугу салам лийже. Кодшо пайрем-шамыч дене чыланыштам саламлем. Тыште шукын улна. Йӱынна, кочкынна, муренна, куштенна, унам онченна, ваш-ваш мутланенна, икте-весыдан кузе мо, кузе илат, мом ыштат, чыла кутыркалышна. Ме колыштшына-влакын илышыштышт мо ышталтеш, чыла гаяк палена, ойлат вӱдышӧ-влак. Кӧ пӧртсийым палемда, кӧн гын уныкаже шочын. Улыт тыгай-влакат, кӧ кажне эрдене студийыш йыҥгыртен вӱдышылан поро эрым тылана. Эре йыҥгыртымыж дене йыгыжтарымыла ок чуч мо йодышлан тыгай вашмут лие. Икымше жапыште изишак тыгерак чучеш ыле, молан манаш гын радио почылталтме годым кеч-кунамат вет тудо паша шуко, но кызытат шагалже манам гын йоҥылыш лиям, очыни, кызытат паша ятырак, но туге гынат икымше жапыште тудо изишак ноялтмыла чучеш ыле тиде еҥгыр-влак деч. А кызыт огыт йыҥгырте да мӧҥгешла сагынена гына да ӧрына гына, кушко йомыныт, молан огыт йыҥгырте, могай амаллан кӧра йыҥгыртымым чарненыт манме тӱрлӧ шонымаш, тӱрлӧ йодыш вуйышто лектеш. Тидын деч посна кажне кугарнян кастене «Палыме лийына» рубрикыште иквереш тунемше, армийыште служитлыше йолташ-влакым, йомшо родо-тукымым але шӱм пелашым кычал муаш полша. Тачысе кечылан радио гочын палыме лиймеке, кок мужыр сӱанымат ыштен. Сандене пеҥгыдын ойлаш лиеш. Радио шкенжын тӱҥ пашажым визытан отметкылан шукта. Тудо калыкым иктыш чумыра, икояным ышта, а южгунамже еш пиалымат муаш полша. Посна капем лач ламендер гай канен, тый дечет посна чонем куанымемат чарнен. Куш каен тый яманат, але весым муынат, тыйын верчын йолташем. Тый улат чонем модеш, тый кӱлат чонем йодеш, пеленет вуем пӧрдеш, угыч мланде пеледеш. Тый улат чонем модеш, тый кӱлат чонем йодеш, пеленет вуем пӧрдеш, угыч мланде пеледеш. Кас велеш пашам шуктен, окна ончылно шинчем, але корнетшат тора, шонымаш тыгай пура. Йӧратыме йолташем, арам огыл чон йӱла, арам огыл шӱлашем, тыйын шӱмыштет ила. Тый улат. кӱлачаним модеш, да кӱлачаним йодеш, пеленет твоим пӧрдеш, угыч мланде пеледеш, да кӱлачаним модеш, да кӱлачаним йодеш, пеленет твоим пӧрдеш, угыч мланде пеледеш, да кӱлачаним модеш, да кӱлачаним йодеш, пеленет твоим пӧрдеш, угыч мланде пеледеш, пеленет твоим пӧрдеш, угыч мланде пеледеш. ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Эй! Гуляем по-царски! Агрохолдинг Акашева вновь идет на рекорд. 10 августа на Патриаршей площади мы приготовим 100-метровый бутерброд. Да-да, самый длинный в России. И съедим его вместе с вами. В честь праздника народной забавы и состязания, угощения и соревнования. А на десерт новые и лучшие песни Максим. Наверное, это мой рай. В день города. Царские гуляния на Патриаршей площади. Организатор мероприятия «Птицефабрика Акашевская» при поддержке Россельхозбанка. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.